chère voyageuse, chers voyageurs du soir, il existe un lieu sur les terres de Katiopa que les cartes indiquent à peine, un royaume né entre les marées, tissé de reflets, de passerelles d'ombre et de lumière. On dit qu'un jour, un roi y murmura un vœu si pur que seul le cœur des lagunes put l'entendre, et que, de ce souffle, naquit une fille. Ce soir, je t'invite à entrer dans ce monde flottant. Laisse-toi glisser doucement. Respire lentement. Installe-toi confortablement. L'histoire commence. Nayélé, princesse des lagunes. Il existait au bord du grand océan un royaume que les cartes anciennes peinent à situer. Un monde tissé de bras d'eau et de racines flottantes. On l'appelait Tekuma, la terre des lagunes. Ici, l'eau ne séparait pas les hommes, elle les reliait. Les villages poussaient sur des îlots suspendus, les passerelles tressées de fibres lumineuses s'enlaçaient comme des lianes. Les maisons, légères et ouvertes, respiraient avec la mer. Le bois y chantait sous le vent, les toits filtraient la lumière comme des nasses de nacre. Les anciens disaient « Ici, l'eau voit, l'eau écoute, l'eau se souvient. » À Tekuma, le temps ne courait pas, il glissait. Les enfants apprenaient à lire les reflets avant les livres, à écouter les coquilles vides pour entendre les voix d'avant. Même les pas étaient plus lents, plus souples, comme pour ne pas réveiller les esprits qui dormaient dans les eaux profondes. Le royaume n'était pas vaste, mais il était ancien, et dans le cœur de ce monde fluide se dressait un palais, ou plutôt un refuge suspendu entre ciel et lagune. Construit en spirale autour d'un grand arbre mangrove, il vibrait doucement aux marées. Les murs, faits d'écorce tissée et de perles solaires, semblaient capter la lumière du soir pour l'offrir à l'aube. C'est là que vivait la reine Ndaya, au regard d'ambre, et le roi Tembe, dont les silences valaient 1000 chants. Un peuple entier les aimait, comme on aime un feu ancien dont la chaleur ne s'éteint jamais vraiment. Mais ce royaume, aussi doux et beau fût-il, portait un murmure caché, un manque, un vide discret, tapi derrière les sourires et les fêtes de lune. Car depuis de longues saisons, la reine n'enfantait pas, et les eaux, autrefois si proches, semblaient s'éloigner, à peine, mais assez pour que les anciens se taisent un peu plus chaque nuit. Cela faisait 7 saisons de marée que le silence s'était installé dans les chambres hautes du palais. La reine Ndaya gardait la tête haute, toujours parée de ses parures solaires, toujours aussi belle sous les tissus flottants de soie palmier. Mais ses yeux, parfois, s'attardaient un peu trop longtemps sur les enfants des autres. Elle se tournait vers l'horizon sans raison. Et surtout, elle évitait les reflets. Le roi Tembe ne disait rien. Il était de ceux qui parlent avec leurs mains, avec leurs regards, avec les pauses entre les mots. Et quand il sentait le poids du silence s'épaissir autour de sa reine, il descendait, seul, vers les bordures de la lagune. Ce soir-là, le ciel était bas. La lune, à demi cachée, formait une écaille pâle entre les palmes. Le roi marcha longtemps sur les passerelles de bois tressé, jusqu'à atteindre l'endroit que l'on nommait l'œil de l'eau, une courbe naturelle entre les roseaux, ronde comme une calebasse creuse. Là, le vent était rare, et l'eau, noire et calme, reflétait l'univers à l'envers.
le roi Tembe s'arrêta. Il ne récita pas de formule, il murmura simplement « Si quelque part un esprit veille encore, s'il reste en vous une oreille pour les habitants de Tekuma, je n'offre rien, mais je vous confie un vide, qu'il devienne lumière ou demeure silence. » Puis il se leva. Il ne sentit pas que les roseaux frémirent à peine, ni que le cercle de l'eau s'élargit très doucement, comme si quelque chose venait de l'intérieur. Il rentra sans rien dire, comme toujours. Mais cette nuit-là, un rêve descendit sur le palais, un rêve doux et clair, porté par le bruit des vagues. La reine vit une lumière sous l'eau, une forme ondoyante, et une voix, ni homme, ni femme, lui dire « Ce que vous cherchez vient de loin, mais il viendra, comme l'écume vient sur la pierre. » 3 lunes plus tard, un matin où la mer semblait endormie et les oiseaux silencieux, la reine Ndaya donna naissance à une fille. Elle la nomma Nayele, ce qui signifie « celle qui reflète la lumière sans la posséder ». Nayele grandit comme un souffle entre 2 mondes. Elle avait les yeux d'un noir abysse changeant. Quand elle marchait, les oiseaux cessaient de chanter. Quand elle riait, les poissons remontaient près des pontons, comme attirés par une mémoire ancienne. Elle ne parlait pas beaucoup, mais lorsqu'elle écoutait, on sentait que l'air lui-même devenait plus doux. Les anciens disaient qu'elle entendait entre les mots, comme on entend entre 2 vagues. Nayele grandissait comme un poème d'eau salée. Sa peau, couleur de bronze tiédi par le soleil des lagunes, semblait boire la lumière sans jamais la renvoyer d'un seul éclat. Ses tresses épaisses et hautes, nouées comme des couronnes de racines, portaient des fils colorés tissés par sa grand-mère, chaque couleur, une mémoire. Elle semblait toujours vibrer d'un souffle imperceptible, comme si elle répondait au chant du vent sur l'eau. Autour de son cou, des colliers d'algues séchées et de petites perles d'ambre racontaient ses jours passés à écouter le vent près des roseaux. Elle avait le port droit, l'allure calme et des yeux qui semblaient regarder au travers des choses. Le peuple de Tekuma l'aimait d'un amour silencieux. Dans les villages flottants, les enfants jouaient à l'imiter. Dans les fêtes de lune, les conteurs ajoutaient son nom à leur légende. Et la reine, Ndaya, rayonnait. Elle n'avait jamais été aussi belle que depuis qu'elle était mère. Elle s'habillait de soie d'écume, portait des perles en forme de gouttes, tressait dans ses cheveux des fils d'or. Mais ce n'était plus la même lumière dans ses yeux. L'amour s'était mêlé à autre chose, à de la fierté, puis à de la certitude. Elle ne pensait pas à mal, elle voyait seulement l'évidence. Sa fille était un miracle, un joyau vivant, une preuve peut-être que le sang royal de Tekuma pouvait rivaliser avec les merveilles anciennes. Peu à peu, dans ses discours, la reine cessa de nommer les eaux. Elle ne parlait plus des esprits ni des offrandes. Elle parlait de beauté, de lignée, de victoire sur le silence. Puis vint le jour de la fête des reflets, célébrée chaque année au solstice, quand les lagunes brillent comme des miroirs infinis. Cette année-là, la reine ordonna une cérémonie plus grande qu'aucune autre. Des lanternes furent suspendues au-dessus des eaux. Des tambours d'argent résonnèrent sur les rives. Des pagnes tissés de nacre furent distribués au peuple. Et quand Nayele entra, drapée de lumière,
le silence fut total. C'est alors que la reine se leva, son bras tendu vers sa fille, et déclara « Voyez ce que notre monde a enfanté, même les filles des eaux, même les esprits des profondeurs. Aucune ne saurait égaler cette beauté. Tekuma a dépassé les anciens. » Le peuple applaudit, le ciel était clair, la mer calme. Mais au fond des lagunes, quelque chose se retira. L'eau perdit un peu de sa lumière. Les reflets, ce soir-là, ne répondirent pas, et nul ne s'en aperçut. Les jours qui suivirent la fête des reflets furent étranges, comme si le royaume tout entier avait perdu quelque chose. Au début, ce furent de petits signes. Le vent ne soufflait plus comme avant, les oiseaux restaient muets à l'aube, et les filets des pêcheurs revenaient vides, encore et encore. Puis vinrent les véritables calamités. Les eaux des lagunes, d'ordinaire claires comme des songes, se troublèrent d'un noir épais. Des nappes sombres remontèrent du fond, glissant entre les roseaux comme des souvenirs refoulés. Les poissons mouraient par dizaines, le sable devenait collant sous les pas, et les enfants disaient entendre des voix sous l'eau, des chants profonds, anciens, blessés. Une nuit, la lune elle-même sembla se détourner du royaume. Le ciel, d'encre, refusa son reflet aux eaux. Et dans les maisons sur pilotis, les rêves devinrent lourds, agités, tremblants de présences invisibles. La reine Ndaya ne voyait rien. Elle se tenait droite, parée de ses bijoux d'orgueil, et parlait encore de la splendeur de sa fille comme d'une preuve de la grandeur de son sang. Elle ne savait pas. Elle ne voulait pas savoir. Mais le roi, lui, se souvenait. Il se souvenait du soir où, seul, il avait murmuré au bord de l'œil de l'eau un vœu secret, une prière offerte sans promesse. Alors, silencieusement, comme il l'avait fait des années plus tôt, il descendit vers le devin du village. Le vieil homme l'attendait, les mains plongées dans un bol de sable humide. Il n'eut besoin d'aucune question. Ce qui a été donné avec grâce a été sali par l'oubli et réclame maintenant mémoire et équilibre. Les eaux veulent reprendre ce qu'elles ont offert. Le roi baissa la tête. Il demanda « Et si l'on rendait autrement ?» Le devin ne répondit pas. Il jeta quelques coquillages en cercle dans le sable, puis le laissa se remplir lentement d'eau. Quelques jours plus tard, alors que Nayélé marchait seule le long de la lagune, là où les roseaux s'entrelacent et où l'eau parle bas, elle disparut. Les servantes dirent l'avoir vue s'éloigner, paisible, les bras nus, un coquillage à la main. Mais aucune ne vit les silhouettes bleutées qui surgirent de l'eau. Aucune n'entendit le souffle froid qui précéda leur passage. Les esprits de l'eau l'avaient prise, pas avec violence, mais avec la force irrévocable des choses anciennes. Et dans les profondeurs, les eaux se refermèrent sur elle. Le silence sous l'eau n'est pas vide, il est peuplé. Quand Nayélé ouvrit les yeux, elle n'était plus dans le monde des vivants. Elle flottait dans une lumière douce, épaisse, entourée de voix sans bouche, de regards sans yeux. Autour d'elle, des silhouettes glissaient, longues, translucides, pareilles à des vents habillés d'eau. Elle ne parlait pas. Elle la regardait. Elle comprit alors. C'était du chagrin. Les esprits des lagunes ne voulaient pas punir. Ils voulaient qu'on se souvienne. Et la mémoire, chez eux,
avait le goût du sel et du temps. On la mena dans une caverne de silence, au cœur des eaux profondes. Là, un cercle d'anciens l'attendait, vieux comme les marées, calmes comme les algues. Ils posèrent leurs paumes sur le sol liquide, et l'eau vibra autour d'elle. Mais avant que le jugement ne tombe, une présence s'approcha, jeune, curieuse, différente. Il s'appelait Selou, prince des eaux claires, né d'une confluence entre deux rivières sacrées. Il ne regardait pas Nayélé comme les autres. Il ne voyait pas en elle une voleuse de dons, ni une fille d'orgueil. Il voyait en elle le reflet d'un lien brisé, et peut-être une passerelle. Il demanda à parler. Les anciens écoutèrent. Prenez-lui la vie, et le silence retombera. Mais apprenez-lui, et peut-être qu'en elle, la voix des eaux vivra de nouveau sur la terre des hommes. Faites d'elle non un tribut, mais un pont. Un murmure remonta dans les courants. Nayélé ne parla pas, mais ses yeux, vastes et calmes, dirent oui. Alors les esprits ouvrirent le cercle, et Selou la prit par la main. Ils descendirent, plus bas que le fond des lagunes, là où les eaux gardent les chants perdus et les vérités muettes. Depuis la disparition de Nayélé, le palais n'avait plus de reflets. Le vent passait sans s'arrêter, les rideaux ne frémissaient plus, et même les oiseaux du matin semblaient avoir changé de route. La reine Ndaya restait assise des heures entières sur la terrasse suspendue, le regard perdu dans le bleu trouble de la lagune. On l'entendait murmurer parfois le nom de sa fille, comme on parle à un rêve trop vite envolé. Le peuple, lui, se taisait, car le deuil, ici, ne se crie pas. Il se respire. Et tout, dans Tekuma, portait désormais une respiration ralentie. Un soir, alors que le ciel s'alourdissait de nuages d'ambre et de sel, le roi Tembe s'approcha de sa reine. Il s'assit lentement, les mains posées sur ses genoux, et parla d'une voix douce, presque brisée. « Tu n'as jamais su que Nayélé n'était pas venu de toi seul, que son rire, sa lumière, sa présence étaient le fruit d'un vœu ancien, une parole offerte aux eaux. Un soir, au bord de la lagune, j'ai demandé, le cœur ouvert, sans exiger. Et ils ont entendu. Nayélé est né de cette offrande silencieuse. La reine ne répondit pas tout de suite. Ses mains tremblaient à peine. Puis, sans lever les yeux, « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» Parce que c'était un secret doux, et parce que je voulais croire qu'elle t'était venue naturellement, comme l'eau vient à la mer. Ndaya ferma les yeux. Et dans ce silence, tout ce qu'elle n'avait jamais vu s'ouvrit en elle. L'orgueil, la parole de trop, les regards qui glorifient, et cette beauté qu'elle avait tant vantée, et qui désormais lui échappait comme du sable entre les doigts. Cette nuit-là, la reine descendit seule vers l'œil de l'eau. Elle ôta ses bijoux, défit ses tresses, marcha pieds nus sur la terre humide. Arrivée au bord, elle s'agenouilla et posa ses mains sur l'eau sombre. Je n'ai pas su, je n'ai pas vu. J'ai oublié que nous étions liés, que ce qui m'a été offert venait de l'équilibre, pas de la conquête, que votre silence est un langage, tout comme notre souffle est un chant. Prenez-moi, mais laissez ma fille revenir. L'eau ne répondit pas, mais quelque part, dans une conque de sel et de silence, Selou, le prince des eaux sacrées, observait. Il avait vu le changement.
il avait entendu l'aveu. Et dans ses yeux d'eau claire, quelque chose d'inattendu venait de naître. Peut-être une porte. Les saisons avaient tourné. La lagune avait retrouvé son souffle. Le vent, lentement, avait repris ses jeux entre les roseaux. Mais dans le cœur du royaume, un vide flottait encore, l'attente d'un écho, d'un signe, d'un pas revenu. Puis un matin, sans tambour, sans présage, elle fut là, Nayélé, debout au bord de l'eau, les pieds nus sur le sable mouillé, les yeux pleins de silence et de ciel. Elle ne portait ni pagne royal, ni bijoux, seulement une tunique d'écume claire et autour du cou, un simple cordon de roseaux tressé. Mais en elle, tout avait changé. Elle marchait comme l'eau coule. Elle parlait comme le vent glisse. Et quand elle s'approcha du palais, les oiseaux revinrent chanter sans attendre. Le peuple tomba à genoux. Le roi, les larmes au bord des yeux, s'avança sans un mot. Et la reine cette fois, s'inclina profondément, non pas devant une fille, mais devant l'équilibre retrouvé. Nayélé ne raconta rien de son initiation. Elle dit seulement « J'ai appris à écouter les choses qui ne se disent pas. Je suis ici et je suis là-bas, et tant que je vivrai, les deux mondes se parleront. » Elle devint la gardienne des ponts invisibles, celle que l'on venait voir quand les marées hésitaient, quand les rêves parlaient trop fort, quand l'eau ne reflétait plus rien. Et parfois, certains soirs, on la voyait marcher jusqu'à l'œil de l'eau. Elle s'asseyait sur la pierre ronde et restait là, longtemps, les yeux dans le reflet des étoiles. Là, Célou l'attendait, pas toujours visible, mais toujours là. Il ne disait rien. Il n'avait pas besoin. Car désormais, entre eux, tout était eau, tout était promesse. Et les anciens disent que tant que l'amour circule entre les mondes, aucune offrande n'est perdue. Si ce conte t'a accompagné comme un courant doux sous la peau, si quelque chose en toi a vibré, s'est souvenu, alors laisse un mot, une pensée, comme on laisse une perle sur un fil ancien. 2 contes s'élèvent chaque lune ici, pour tous ceux qui écoutent à l'air libre. Mais une fois par mois, un conte plus profond s'offre dans un cercle restreint, transmis une seule fois, comme une étoile filante qui ne revient jamais. Si tu veux t'y asseoir et recevoir l'invitation quand la prochaine flamme s'allumera, le lien est dans la description. Ainsi, ensemble, nous continuerons de faire pousser cette forêt d'histoire sous les pas de douce Afrique.